Again. Nine. Skep Candelaphy. Boy, boy. Over the young. Every They Saturday. want see me fall. CMA Matendo Radio. sabita na party prosensi. Only they want see me fall. Matendo sabita na party prosensi. They want see me fall. Over the young. Matendo sabita na party prosensi. Only they want see me fall. Matendo sabita na party prosenja. Barkie procent Suriname. Zolang am jere Suriname, dan mijn vier sweetie. Da broedu zat de in miskingen. Bigeri. Maar zo gaat dat eraan toe. Het is een leuke tijd voor een leuk gesprek. Hier in de Showcon Media Setting. Zo gaat dat eraan toe. Fijn dat je kijkt. Maar alla jaren je lukken, want nu ude ja olanga, 1,5 jaar al, 2024 keek je al, 2025 keek je nog steeds. Maar je hebt je subscribe nog niet geplaatst. Dus nou eigenlijk iboro gawas ma feest, iboro go lukken wansani. Maar als je abonnee wordt, is het toch makkelijk. Gewoon even ja, op dat belletje klikken en dan ben je een abonnee van Showcon Media. Alle Barkie Procent en alle andere podcasts, updates van ons ga je krijgen. En vooral de komende tijd hoor je met de alert, de ready, want we gaan met een heleboel verrassingen komen. Maar goed, wie hebben we vandaag in de Pagara Season Episode 5? Met de complimenten van Olu Essence Parfums om u tegen te zeggen, Nesto. Only they want see me fall. Matendo sabita na party prosensi. Nesto. Hij vaka. Creatief flexie young boy ja. Me bijna dus amai dus zo mensen niet tak mensen van mijn karamera. Misaba ma lekwan acteur. Misaba ma voor een mooi sketch sa mai meki. Misaba ma voor camera woroko. Amai mek flyer. Van mijn kari. O mijn titel ja bi young Nesto. Multi. Multi. Multi-inzetbaar. Hey, die gewoon mi vieri toch? Voor begin zo vallen, tak je mag make reclame ga business die je doet. Dan first we talk about de trasan voor je schreef, persoonlijk. Thank you. Trouwens, ik schreef sabita kenkba. Umaja na alasan we set kong. Flyer, film, clip, anga dis en dat, ala dis en dat we set kong. Dus, futa keng anga woord toe, mina wa multi. Alasan me do me camera, me edit, me direct, me make flyer, samen do moro. Me make spotjes, reclame, ala dis en dat me set kong. Acteer. Ai. Zo lees je de vis a camera, Anga baka a camera. Alla toe tegelijk. Dus soms maar wie potet op standaard gewoon, dan mi acteer, me go edit, misrefi. Dus compleet alasan we zit kom. No nice man. Nesto na nesa usabi, fades masabi moro, kade trane figimi. Oké, desma tap social media, sap me like G-Boy Nesto. G-Boy Nesto. Want to my karmi G-Boy, want to my karmi Nesto. De matif ma pwane karmi bakafa de my karmi Keyboy. De matif me karmi Keyboy, also say mi na tet. Maar mi origines refi na Ernesto Paulus. Ernesto Paulus. Paulus, ai. Ja. Dus mi moto in a familie Paulus. Paulus Jonathan. Ai. Paulus Jonathan. Dus gewoon miskep piki mitak amasi mus ap moroning. Want mi besap G-Boy Nesto. Ai. Die kon miskep G-Boy mitak Nesto Nesto. bigi na a vertaalfilm. Mi ang a vertaalfilm eigenlijk mi begin. Oh. O kanisi tongo saramakans ala de product dat ubedu ook toe. Dus na drape anek moto mi bekar mi schreef G-Boy Nesto. En voor taka betekenis van een schrift toe, abe dit ook toe tak, o de majana kerki boy na gospel boy, isabi to? Respect man. Ja ma, kerki boy, isap mi groko na kerki, mi dringa a kerki bobi vanaf kleins. A gospel. Ja, dus da, mi babi pota gei afe say for meaning, gospel boy. Oh. Dus dat na afkorting van G-Boy. Hoe dat de straat man bede kita kada gangster sana mai Ja, kita terwijl- gangster boy. Terwijl het is aan mijn vertaalfilm, dat akroef me bij elkaar G-Family.
Gospel Family. Mhm. Damite kaning, G-Boy, Gospel Boy, in een groep. Dus na zo vertaal de film. Want je bent de leader in een groep dat ik Ah, ik ben de leider. Dus na mi kwanga hier idee. Dus ala desan, ala sipe me go bijna na mi start. Dan mij waka baka mi gewoon. Ai. Yuna Ephraim je represent. Misap pompiste me beli bina Ephraim toe en misap vader na Ephraim. Maar je sap morobong. Na Ephraim je geboren? No. Eigenlijk Pemim represent eigenlijk schrijf na Sunny Point. Oh. Mi na Sunny Point man. Ai. Mi geboren boy. Mi liep in verschillende presiëren. Mi geboren. Mi denk mi geboren na Van Dijk. Mi geboren na Van Dijk. Wan gemeente bedrape. En tapajari. Mi mananga mi pabetang. Dus mi denk dat. If ma ben boeire. Dan adrape mi geboren. We libi in Van Dijk. Molenpad. One libi langa. Na een presie. Menkendam. Maar pe mi liep echt langa. Na Sunny Point. Oh. Ai. Sunny Point. Atenat Sunny Point na watra anga faya. Watra, faya no de plus apasino asfalteer. Mhm. Dungru. Or she get to. Metaigi. Dus na drape mi groko. Mi wakain Sunny Point want to lees ik ba. Sunny Point lais ma boom furus ma ita na Sunny Point pe. No na want we de project kode. Bakasi na we. De makrach want to jara bakasi drape. Atesa. Mi beda Sunny Point pasi no bede. Faya no bede, watra no bede. Da. Mi be. Da a project dat no bede te. A project no bede te. Dus nou akomoro druk. Ja, maar ala no die, komoro druk. I feel sweetie in Sunny Point. Soma no sabi no sabi. No, drape gezellig. Kan Sunny Point gezellig. Drape Ala die, gezellig, I drape guess like gezellig. one happening day. Drape gezellig. Dus te altijd smijt tak boy. Mi normally bin drukte. Mi gwinta drukte ere. True mi no kori. Mi normally bin wa blok lek kande te mi gwa noord of kande te mi gwa para ye shitak. Kande ye de rustig in de jere no wa sound me play na no of de oso boy. Asai gimi. Sunny Point. Na ala di ka yere wa poko drape. Of i go tapa uku imi to hantu sma drape. Drukte. Feesta day na Sunny Point yo wan dit to. Maar voor de Sandy doet toch, de sketch en alle de Sandy doet. Sowieso talent de van nodig, want isabi, waman kan doen sani manga moros, maar ik kan doen moros sani, kan bereik je doel moros snel toe. In de druk bierti dati, voor zich denk je van talent dati toch? Dat is sa. Dat is sa. En in a buurti, in de buurti dat ook toe. En een moeilijk tak bijvoorbeeld, je dan talent ba. Dat je mitramang, sa danga talent ook toe, dat je voor een big team. Dat te op bos kong, dat is maar hoe lukt dat je, zomaar de creatief maar dat er wel, nou een plan, hoe ontdek us refi, kan dat maar dat je zingi, atrama dat je doet zoals aan ida camera je film, mamang, nou een big team drapen, nou een heer ploeg drapen. Dus na zo, na let in Sunny Point me voor een meeting ook toe, en if we moest go talk about Pemi begin anga alasanda na orsi Sunny Point. Anga Sunny Point sma mi uroko ook toe. Oh, mooi. Ai. Kerkie den in Sunny Point toe. Kerkie die in Sunny Point, mi pas heeft na een voorganger na Sunny Point. Oh, Ai. zo of de kerkie. Gadowani Ministry. Nou op die gemeente. Ja. Nou toen ze bigi gemeente. En inajari pembe vertaal film. Na lid inajara gemeente de. Dus mi babif gospel amang. Ja. Sowieso toch. Sowieso. En mi pastreng. Tai go about gado. Tai go about mi pa geloof amane play. Ernstig? Met hij. Slek sanso, sang ibo do sama bo denki tak no. Anoja. Bijvoorbeeld voor tak kan de oké mo start een business, toch? Dat a business samo start, dat kan de mauko shoot clip aan mi, dat ama ekos vieze term anga de sandat you dati, boy de clip dat ne dat in me pa oso ere. No, de clip dat ne dat in me pa oso. Soms na nga headphone mi be boro sit mi san. Alwel au yere no ma. Sapa de sande. Dus
Alla de san dat mi baf hoorde orde. En zondag, maguro Oh. tak kande sonde mante wan mau beli tak hey mabi van hoe doe je een interview of kan de bijvoorbeeld in kon film een clip gimme mo pa je cash of kan die een paar extra's revi. Nee, je moet naar de kerk. Ino kan walo disanga dati na wanta kerki de le drape tu. He must go. Iwan koshiki ani euroko. Kerki. De kerki de mino kori. Tai go bota geloof me pas serieus. Maar je kweki in Abribi voor die padre na voorganger. Maar give chance of me. Mi dopu dimbe ab 12 jaar. Mi mafos be bige chamigo na kerki. Bijna kan takanga tranga tu mi mabe chamigo. Telek misref konfiri tak no fu mi srefi mi wango. Want if de dwengi ma I eden no de drape, I firi no de drape, ano roko. Adimap 16 jaar mi ma froisi gota na Holland. Nembe goite wan pisiteshi, unego moro, dawe go, datalanga dogo, dis dati. You gonna kerki wins one day in je libi petak na uit je schreef you go? Ja, dus eigenlijk in een begin, toch? Dus te heb idee echt in die 8 jaar, 9 jaar, dit en dat je hebt gehoord aan mama en papa. Maar ik denk, if maar ben boom, 15, 16. Oké, sinds dat die me kiezen dat ik moet dopu. Want in volle evangelie de doen je dat ik dopu. Je eluku even vier dat hey, adora moment pe wan dopu. I verstaan sawan tak dopu, dat je dopu. En sinds dat die me dopu, neem ik te kasan serieus. Maar de leri tu. Mino gomoro om dat ding bepota wet in a osotak. Je bent verplicht naar de kerk te gaan. Dan mi be go, omdat misref mi tanga gado. Dan mi hoor tak mabif lipwan santa libi sabi toch. Dus dan mi mek ala moeite. Maar telkens situatie be kona mi passi en me fadon. Vooral in zo'n point situatie, quite passie. Me fadon. Ifadon te, ala die je begi genade baka. Begi genade baka. Papa gim genade, papa gim genade. Papa sorry, papa mi no de moro. Vader, ik ga het niet meer doen. Boy, dat is zo wery to boy. Mi fadon te, mi draai denk ik boy. Gado wery. Gado wery. No. Oi. Gado wery dem tak boy asanja. Wat fasanja takano de moro. Oké. Gado wery. Altijd. En anotak kande Tamara te yogo aksi gado pardon. Da kade na wan trasan. Asem situatie. Bij ezel. Tak ala de je stoti futu na sem. Na sem stung. Bijna te lukken allemaal dat je naar ezel leren. Want de taki ezel stoot zich niet 2 keer aan dezelfde steen. Boy. Na sem situatie zolang hij kon, maar soms ane kon nga sem paki sabe kon a vorige lesi hij kon nga wat trapaki. Dat je is het oké, dis kan de isabi to. Dat amai feni nga a sem fal. Met egi. Maar nooit in een zondu G-boy ne stoppe. Isaba fesier aidini ele tak sama sondu jongen maar isabi tak yo sondu maar tak sama oké maar isabi ook tak yo begi pardon fa sondu dati. Daarom we kodrei luku tak boy gado ano kik. No. Gado ano teken film. Asansa we duja. A erg. Omdat je sabbliksem goed tak asansa ikari drape. Na wan aanval atakif Benny Miranda. Na wan boogie trap. Ai. Maar toch je gooi niet. True. Toch je gooi niet. Ambat is askinja lobby sondu. Nou skiloba sondu. Soms je mandi. Yes, refete je tak no do. Asking. Nesto, one time look at the sketch fee. Wallo dames, wallo meisjes zijn in de zani. Vai pai.
Kot. Jou ne kot jana pirborso. Hey, trouwens, alle de man zou kon jij teren, want het is kon jou bring. Want tra tempo baka, msaptak na pagara season nu de. Dat want tak alasane tel pagara season, we tak Alasane vrij. pagara. Na pagara, de man, msaptak di yo kabar ki procent so no ko aksimif kot baka dati. Une kot jere. Isabita. Hi. Aha. Na mooi meisje. Met Egi. Maar na real story, want luko. Na im serie to toch? Ja. Want luko, wist me bo mek wan gospel kino toch? Mi gospel kino if mi bef mek kino. Mi gospel kino bo begin gangster. Ja toch? Ja toch? Ja toch? Omdat na Haas gangster. ma aan. En dus outrek des ma aan voor luko taki. Gangster. Dat na één. Baka dat je preach. Dat je preach. Yo cha a waarheid ko. Maar twee ook toe, na tak a gospel, mi eerder wan chara gospel gi demandi no be sabe ete. Mi no wan chara gospel gi mandi saba gospel ba. Ja, You dat- sabik ba fi servi bena iman sap fa yo godoro. Maar eigenlijk a gospel na win sili to. Dat in normaal win wan sili sa winik ba. Sa winik ba. Sorry Ja for. bif win wan sili sa de lasi. Sa weet to dus dat. Ja bif ko de ma dat tegemoet. Ja bif go in a stel voor de ma voor kan char de ma ko omdat Jezus zelf. E waka in anga moordenaar anga de ma dat so fu be kan lok de ma uit voor chakong voor arki abosko pusa mai preach gi desma. Dus sowieso. Teme yeres mai tak ya, des ma say ga kerki na dibri na disi na dati. Be kerki na des marat kerki meki. Ja. Na yo go fu dry you system. Ala de baka ye fir ta En konsan mi ye kenki. wins van nu to. Tot nu toe to. Mi me firi in misrefi to. Tak fu ala de geloof van soms je ko in de war. Je yere disi, yere dati. Soma umbribi. Maar op het laatste, misschien ik na volle evangelie na passeren. Zo misere, dat na mijn mening. Say die tak so. Omdat, temilu kento, kan de familie kweki in volle evangelie sinds baby, tangano, daarmee shitak, de mano le tangano. De sansa, de tak Jezus, aan profeet dan Jezus, aan gado, dis en dati, maar ala de sansa, aan betaki, sabop sa, ekop sa nuno. Man je loopt man, vrouw je loopt vrouw. Alla de san dat bespri, alla de san dat betak in de Bijbel. En alla de san dat even in de plaats nu. Letterlijk. No we shitaki wan lo overstroming e de morolek sa de begwen des mai de Aardbevingen, dingen, sabe fado in strana. Hagel. Befado in strana. En alla de san dat begeeft deze voortak in de laatste tijden, no? de laatste der dagen. Laatste der dagen. Da. Slechte dagen ode. O mensen ook weer sadis, ook weer brada, ook weer hard brada. Trama ook weer jarusanga tramang. Ala de san dat even in de plaats no. If kan de wama start aan wat onderneming in plaats van power man, dat je dit tegen man. Zolang je zit aki yama jabigi rule even je bigi Batman man. Zie. Ala de san dat beta café si daarom mi wins van mine go echt zo moro isabi. Mine go echt zo moro matanga no me briptak volle evangelie. Wins van iedereen en go kona dra papa sidi. Nesto mai sap taki alasma sang winsot bribi abo abi en asap bumbu fen serefitak am doan losani fu kenki e systeem fu de tap a soifri passi bena abribi en usap vooruitak lek fay tak volle evangelie ay go moro furo oma bekering. Usap tak wan losma kan de ego na kerki ma de no dry libi ete. Want na you do sma oshi tak i dry libi. Na wan san ede so lezi na moro fur san ede na sma sa e mek taki de nema ko in den bestemming. Pek gado wan den srefi. Na mi ala den yari sambe dagron tami dagron tapu sambe mek muiti te na uma amitorija. Na uma mek binoma doro ete pembe mus detu. Amen. Ida nga street na you street tu. Eigenlijk ipikimik ba. Fos mik ba aksi nesto pikimik ba. Amen. Maar na indrape. En dus eigenlijk toch de meeste maanden. De meeste maanden. Oké. If ano, trouwens God schrijft taking. If ano money, dan na umasma.
3 sande, 3 listig sande. Hoogmoed, money, bigagi money, anga omang. De 3 sande dat omeki fadong, zeker. De 3 sande dat omeki fadong. Weet je de eerste doet dat? Stel je voor. Stel je voor. Money kong. Is er rakie. Ik is hoogmoed, maar bige. Je ne takangas mamoro. Je vier is revi. Meid kong. Ik va doen toch. Dus na de 3 sand dat. En make de meeste sma. Normaal wakapasi. Oh. En gado gado de tegen alla de 3 sand dat. Wama moest op one vrouw. Lusgi oma tumsi voor oma. Gado hata sand dat. Gado hat hoogmoed. Maar me jere chado die lop om mij tak nova. Maar de offer heeft me up toe. If me up toe dan me denk tak dan me ne val no ans maar lastig moro dan. Na afgo suka 3 angafo. Maar me up toe dan me def me. Maar bijna. If we moest takken toch. I guess leuk. Je dan me no tak. Awanja je si tak Disney. Toch? Tamara je si wat trouwens. Maar in de meeste gevallen naar lus, takru los toe. Mek bepaalde, we waka bepaalde passies eigenlijk nog de van hoe. Dat hoe poteng, we kunnen zogenaamd tak naar lobby. Terwijl na takru los toe. Ja, mi denk je tak wel. Lobby betekent moro dipis en moro dansa. Hoe denk je tak ai na lobby ba. Echt? Sana lobby gi you srefi. Gimme if me must talk about lobby toch. Lobby na self-offering. Olu, lobby na if bijvoorbeeld wat ma doro jano no toch. Na ma hoor wan gon tap you, gericht op you, tak tide na tide. Je gwe. If me tak me lobby me man teka ku guru dat. Giwan tramang. Giwan trasma. Dus no toch, mi esi, tak wie gebruik lobby no gewoon lekwang mooi woord toe. Maar even moest daarin werkelijk inderdaad. Mine sama doen. Lobby ne lobanga mofo. Ima toning. Lobby ima potis refina situatie fasma. Dat bijna dat je van blokken zo dan. En te we tak about situatie daarna. Situatie tak wa ma hoor gongi dat na situatie. Maar Christ, Jesus Christ. Doing. Daarom mi tak baka lobby dat lobby no de moro. So mi share. Dat na mi meaning. Hey, maar lobby bij dit toch, G-boy Nesto. Na bij Abraham toch die be moest go offeren zoon. Ai. Dat bij de lobby toe hè. Igi wan tori hè. Die apataki go offer a boy that for you gimme. Hey, a boy sel no sap pai go do ama appa. Aboy aksapa tak pa itak we go do een offer gi gado en isap tak misap agwenti fu tak te we go do offer gi gado we go na wan krabita wan skapu to ya we go na wan skapu mapa no waka skapu ti de sawo offer isap sa Abraham te aboy gado offer si boy. Dat na. Dat want tak amano liga boy. Amano li. Wana gado forsi in a boy tak ama aba boy. No gado tak a boy dat di abidi lobby go offer ama gimi. En boy, mi forget that. Dat make me denki wan tori ere. Amang no be ma make keep chef ma ben boom. Okay. Ne gado bless amang. Okay. Hey boy. Daarom toch, mi etake furu. Atrade ja me tegi de bora mi technical assistant ja so tak. Mi sabi boom boom. Tak mi no lop gado. Agrofo hentem taken so. Ay, mana aware. Mana aware chere. Te you lop gado. Je doet alles aan samen takim do. Zonder of twijfel. Dat na lobby. So lees ik te mi mada telefoon aan mi mouta konsani. Isabi toch kan isab ma eda kusumi e praksesani. Mi dag mama. Mi madina bribi deki to. Mi dag mama ma ibe begi gu trade. Ma toch je piker. Dat want taki ipotasan goin gado anu. Maar je twijfel. Maar je twijfel het toch. I teken baka toch. I begrijp? Ja. Bribi toch.
Nanga Sandy de Carlo B. Hey, do furu yere na tutaf sani yere. Ikar wan tra woord drape bribi to. Bribi. Bribano wa gewoon san yere. Je is openlijk tak asan dat de onmogelijk olu. Asan dat de onmogelijk toch you e bribi. Tak ik kan vinden. Penoas man e bribi. Dus bribi nou een soort hopeloos san je is openlijk tak hoop no die na san dat man. Code even raster. Maar you sa e bribi toch? You nou een lauw man. Gidras ma. Maar isaba bribi fi. En hij doet furo. Hij doet furu toch. Nesto ma you. In as broko die do. Hier die dan ay camera na ngay sani. Ibe bribi tak ibo skopen sofara. Tak no wi kalibi feng. Nooit. Nooit. Mi do media uroko. Fodi. Mi be lesif le raskoro. Dat na wang. Mi be lesif le raskoro. Bakadat. Mi draai da oso. Dan be funga mi no be a bezig. Zo te doen. Mi bigi vast computer. Mi ko ontdek programma. Mi bigi uroko na nga programma. Mi no go uroko nga prakseri tak. Mi want tro so wansan. Of mi want tro dati. Daarom mi si tak me do alasan. Omdat di mi start ang wang. Bakadat mi ondeka trawang. Bakadat mi ondeka trawang. Aso me tan ondek. Fute me do alasan no. Oh. Maar mi no go specifically kandidate bogo volg wan cursus tak. Ik wil cameraman worden. Of mi want tro wan director. Of mi want tro dati. Je ziet? Dus nooit meer aba prakseri tak mi bodoro so fara. Na gewoon wan day. Mi vertaal film, mi denk mi vertaal film door fo. En a vierde wan die mi vertaal, go viral. Dat bij de I'm in Love with a Church Girl. A film voor Jaru lang a Amerika meid. Mi vertaal a film dat. En die mi vertaal a film dat. Heer Franse gebied. Albina district is habito. Brokopondo, Drailonto. Biggie. A aanvraag van film furu je staka ai serie dat na CD tel to. DVD tel. Serie te plotseling die me gwa tap si. Mesjes mij kwam kan de tem taki even dat de actie tak. Jij bent G-boy nesto. Na je vertaal zo'n film. Maar van de bejere sting. De here mi stem de ne mi vesi. Dus pas te mi taki dat de herkent tak wakti. Na maja taki na film. Dus zo mi bigi si tak smako sap mi ne mi te kasan moro serieus. Bakarat des ma bigi stak de wan si film fu in het echt pe usrefe acteur aan die zijn dat dus dat om me krokofeng. Oh, maar voor si bigi vertaal film trama bedweng bato? Ai. Dus kan de if mem taken la kan de una derde groep. Sako in een vertaalfilm, derde of tweede. Paras Media start like eerst even maar bempung. Paras Media, bakadati, if je ref ordibi kwa menanga Yasmin. Kong, bakadat da u. G family. Da ome man, date new wave picture anga this and that. Ome man. Ai. Mana brede no mo eskuso. Ai. Dus a piste sa obe star drape. Mi no be sap faderi sego. Mi na gewoon mi be vertaal isabi. Bakada de masa de uru maina system bigi contact mi tak dis apasi dis imwaka so imwaka. O bigi se ergi des neisi. Money bigi lolo. Mi no gwa skoro moro to. Mi no gwa skoro moro. Dat is pataki. You know moyere. Wan di mi begin. Mi be wan tek mi begin nga gospel. Ma plotseling so mi bigi glij. Mi bigi duan tu trasan e vertaal. Want de snese eis ook te tak. Vertaal disi. Dat kan de teachara film gwa oso da je tak sexy na film. Mensen nep zijn na film. Da ya bi vertalen want die wana money. Padre bigi urak toch. Atak ik mota skoro bij ne gwa skoro. In gwa skoro moro. Ik hoorde jij make want to film in also
sai onrein aan de sanda, dus alla de sanda ti babi vier ayesi dus. So mi babi sukutra presi ook te go vertalen aan de sanda, mi sitak no, a richting pe mwa goja, if mi wan si money, ama bif go. Oh, Dus want is ama jere de geluid toch? Ama jere de geluid. En sma ekoina ososa. Nee, gedrag deze refikante wan dame ook vertaal. Dan kan dat dan een short. Bella short. Kan dat dan een short koto. Of kan dat weer een topje alasane sorry. Oh. Of kan dat ook drapen dat telefoon dat bar kosi. Ala de sandat. Daarna je wenken dat no. De sandat ne saja. Dus de kosi tak money di na business. De kosi tak money di na business da uba bif teke moro ina san fa money mete ina sem san fa money saka meki fadong. Dus na ala de sandat mi kosi tak boy. Ma be focus sa money wat mi ne go score ook ba. La me si tak okay if mi ma make money na mi talent. Nee, mi begin mi do mi roka mi talent and since di mi start roko na mi talent tanga difti de. Nooit meer roko gi ma baas. En hoe lang ba je doen? 10 jaar. 10 jaar ak ba. No de apo me yari nesto. No mi ab 27. 27. Ay, young boy, like one tiener boy, ama begin doen sani. G-boy nesto en barkie procent su. We brengen meer voor je. Fijn dat je kijkt. Blijf waar je bent. Olu de wan shimi fall. Maar den do sabi kakabar die procent. Talent nou aan Sandy belangrijk. Score op boom. Maar if je hebt talent en je bri bitranga tak nanga dati ika meke ina libida nanga dati mcharengo doro nanga dati making. Pe amoni eko ni anu no nesto maar sap faye di lange faye do nange tak toch want so leisi kana money no konfa bekong de wiki di sa. Fayu e manage amoni dati. Okay. Mapon bumati. Minom kori. Isaba ma yere fama. Meterjet. Amana mi buurman no. Futaka mana mi eigenaar. Dus da. Mi. Sinds die. Ai. Oh. Sinds die mi de bezig gaan Sanja. Nooit mi spaar. Nooit letterlijk. Alla de 10 jaar ito na gewoon libigwe. Ik was jong en asansa moro kirmi. Mi be de na kerki. Dus voor sa mi no besabi. Dus di mi pot mi foto tapa dek. Da mi kole kwang gruma tapa dek. Dus mi sha watra. Mi si alamai move. Tak okay mo move like de man. Nee, mi bigi move. So ta sin mi si taka no be de fan udu. Oh. Mi be kan set o mensani. Isi? En grand tangif gado. Mi waka mit so amang. Ama bigi soor mi taki no. Ama bigi tek voorbeeld ne libi. En ten wamang eko gi advies olu. About kande wan wagi. Da is taka mai rei 3. Yo arkama. Ja. Ja. Je si tak no amaja ikan leer fa amaja. You no kan leer libi nanga uma. Pe amansa egi de advies dati single. Ama no sap libanga uma serfi. Ome yarik ba mano ma horwa uma mama iko tegi 5 libi. Mama iko tegi 5 liba mana na don advies amaugi. Mate si tak amaja abde. Amaja abde san. Sa eigenlijk ay tak about ding. Dat je bif gos don arki en die mis don arki mi me kuroko fento olu. Mi si kenki in mi libi. Futuyari. Tuyari no moere sa manga mataki drailon to lip se amang mi kis bon advies en mi si chin so vooruit gaan mi no matak mi doro bape mi de maar mi si tak ay go. Amana le kwan bigi brada giu. Bigi brada. I go omdat na de Samsung sa mi pa beta kanga mi. Dus mi pa, dus gado sen wan trasma. Toch wins mi pa dali bete mi pa ita kanga mete. Maar gado sen wan trama kong in mi libi lek vader figuur. Omdat so lees te you egi pa etegi wasani ne wan teki. Okay.
Omdat je ik denkt dat- dat, omdat zo lezen je lukt maar dat je denkt, amanja na swag jongen, amanja jongen, amanja Amanja model ouro. slow, amanja ouro, na kuma dama ko ouro dama kon drop me, Okay. dama be di netting ama belly, dan no ma ko ouro dama ko dof me peer, aso je denk je toch? En dat die ook moto no dat go sita kwa jonge man leka man seref tu. Wan jonge man mora man. To lek you serefi e denke lek yupa. Ai, Da abi kisi serefi tak no. Yo ko bigi one day. Yo abi ching en yo want tak de ching ook to mos malu kutak. Hey papa. Papa heeft de auto. Papa heeft dit. Papa heeft dat. Maar if ching ko bigi papa heeft niets. ai, dan hoor je tegen tak gas koro, ga naar school, doe dit, doe dat, ai look je lekker want tak zei ik ook tegen me, schrijf na next. Ja toch? Ayo mim arki, you are a role model. Oké. Dan kan de nou aan het smile ook aan tv. Dat dis na mi role model. Ja. Dus da, so ama ko takanga mi potro mi investeri mi srefi, mi sita kai go mi ba broko computer. Di mi bigi investeri mi srefi mi ba mi egi camera mi ba mi computer mi be your camera olu. Ate samet egi tak 10 jaar mi shoot clip ja ana mi egi camera. Euro camera, euro fire. Alasan letterlijk mi heli bi be de euro. Asana chongo da en ai gwanga yuru. Okay. Gwanga yuru. Da sabe te ya to da te euro ko to. Da bena ta klant pai. Da harmonie je chago ja eigenaar. Sa up de materiaal. Fayo kwa afisi. Mi go roko mi serefi. No te if mama bel mi no tak e ko poto roko mi. Kwa mi roko san. Investering. Ino ma euroko da ine investeer. Mi be euroko sai komen En dat nou een probleem ook to if idanga wasma, ideen een relatie, aan wasma, sakande ook toe, no de ook toe, na pressie voor kan motiveren tak, pa, gaan we dit doen. Pa, ko doe dat. Maar die tak, we gaan dit doen. We gaan chillen. Ready. Ino, guapesi. Ino, kori. Dus je nou een belangrijk zijn wel dat umana nga sa libi. E push you, e power you, e challenge you fi making you libi. A oma sa mange mus libi to. Mus madu bijna moro sami edu. So mission. Omdat if bijvoorbeeld de next. Toch? Wa meid no luki toch? Dat zei de mi mus look wa meid. Sano de next. Oh. Ha. Wacht. Taken baka G-boy nesto? If me no de next. No wa meid no look me. Dat zei de mi mus look wa meid. Sano de next. Dus als mijn bef make ik ba make serefi, I'm the one self-made woman for young and begin day. Sowieso. Omdat no bijna lek van beta king. We ko dan os refi toch? Voor de kande of 4 goes refi. Maar in de meeste geval lobby ne drape. Da if lobby no de. Da ap vermogen goes ref sansa kan horu makandra toch? Sansa kan hoor de tus majatak de smaja kan lip wins 5-6 jaar. Maar if lobby no dekba. Da wana no a trekking voor horu refi. Da fa olibi. Oh. So misschien, omdat soms in de meeste gevallen, als een saip sanu no te olu, sa je gi in even baka. Ate sa je goloba me dat ai loop wan tramang. Ate sa a me dat lobby to dat you no lobeng. I loop wan tramang. Dus if bijvoorbeeld danga os refi toch tak voor die moede, dat apwalo sansa kan tak dus aan kan horen toch jere. Want zo lezen Je doet een business, me power yang a business fee, je power me olibi. Omdat je zit dat mi van odu. Misrefa bi van odu. Dat olibi. Maar lobby ne drape voor u. Fire do sabite lobby no de drape giyu. Gimme. Yangas ma de, maar no lop you. Dus eigenlijk, if me moest takken toch, a lobby sa igi no toch.
fake zodanig dat je bribining. Dus mi no mako play ervaring magi tak. Mesi tak anode. Maar mi ne brib tak ade. Dus mi no mako play gi tak ete ame dat tak angami of kan de mi lip kan de wan munangeng. Da moko tegi tak boy. Olu afas fas ma jay kleur en mine vier lobby ere. Soms as ma yange de wan her yari e vier leka lobby terwala no lobby. So de fake sari. Dus if je hier heeft sweetening pa. If je hier heeft service. Alles aan je kisi. Kan de money se fas ma ilanga gi. Olu da yo te yim takas ma no lobby. Yo bribi. Yo bribi. Baka wantu de retak hei. Ay sri bangay mati. Da lobby drape. Maar de taki, de tak wans ma di lobby ka wakagi. Ma wans ma di elespeki yu o denki tilisi fosa doso. Ja to. But Les de taki- peke play one role ook toe. Aka lobby da wakagi Ernesto. Oh. No, me takle kwa bigi brara ngai. Lobby da wakagi. Ja, motegi saide aka lobby da wakagi. Sang. Iwa yere saide Lop you. da wakagi. Da wakagi. Mhm. Takayami. Motegi Nesto. Yere. You know lop me. Motegi saide wellness. So for simbe denki so to da motegi no saide aka lobby da wakagi. Asap bumu tak yunang kom no tak meter set. I want 2 months fee. Yang aman de buntak asabito. En asap taki yang amanat de so buntak if amanat gi wan rai of amay takanga yu yo arkamang. Isabito? Asap yang amanat apong bumbanti yang aman de bung. Okay. No, in a lobby di alop you aben druk na nga yu carrière na nga alay san die do anekis no foting. Da eno a deisa no man stref moro isap umas mana emosi e chadeng. Famina nga yu e denki angaw e de umas maned na ba denki dati e denki. De taki mana zijn logic beings. Women are emotionally driven. Na de emotie e chade en ze zijn loyaal. De loyal gomit de emoties. Dus voor ik denk van een vier e chare a day dat a momenti dat a moon dat a wiki dat in dat ai bribi tranga. Ja, dat wel me sabi. No, I want kenki ko in your system. Kan de te in one moro no so in geno foting. Da ogono na 2 months fee. Dat nou wang. Kan de 2 months fee toch? Maar kan de ook 2 months voor eng of wan buurman, wan man die nooit aan op beven leuk. Ana asma tip bij. Dan nou as mo gooi bigge gatori tax boy sa. Boy, die man van me boy heeft geen tijd voor me boy. Ik baal al van dat ding boy. Me wan luku TV man nee def luku TV me wan luku YouTube maar nee de yo. Me feri ala de nomo. Amarat no e arki. Amai arki okay. Kan de bigge amante tak no maar dan moet je weer met die man van je praten. Want dingen kon no pa mano amosha olo no tak Asanja to. Asanja no e komoro fura misei no. Je begrijpt? Pamano kan bigge trap lagi pamanat no te tak. Hey, maar je zo een mooi vrouw jongen. If a man fi boy sa, if a man fi besa bumbu sama abi. Nooit amano be do ansan dat nangai boy. Amano be fle muni so lief met je boy. As my lekte atinomo. Kan de amak soms amana asma tip. Maar omdat asma lobby mek ano be go ite to ga be hori kene want asan be go begin bu in a relatie later in a thing. Maar you denki aan money, if you no make no for money, you no ma hora relatie in stand. Want dat also mus absani. Ja to. Maar wan you ga roko, maar wana aandacht toe. De man loopt taki amang die ap money na ting. Amang die ap no for ting na money. Ai. Okay. Nou, en de ook no yere tak naam. Very man dat die osri bangeng. Da anabisif basri banga man no da bige barkeri. Dek baas, maar kon klaar, vrouw kon klaar, man kon klaar. Yo, boy, emotie wanneer. If ino kon sabi, as makan de letai say gewoon bakatak pa, lek fay tak pa.
Pa, laten we het beter proberen. Pa, maak een beetje tijd voor me ook nog. Pa, maak ook zo nog. Pa, laten we zo. Pa, die nieuwe film is uit. Het is een TBL, hoor, pa. Abrasa, we brasa, ik wat TBL. Je no sabi. Mas, maar loop je aan het tak. Alop amandati. Isabo me lazy. Daarom me loop tegen je man. Isabo me lazy. Misabi pem sribanga uma pem fi misrefi misbruik. Omdat iedereen kiest sribanga man vrouw mana. A vrouw na man dat alobi. Je na gewoon asma. Ako ik gebruik. Ako mek gebruik voor je kan daar lukita. Eh man dat amoy ma jongen barne ma jongen of koop sa kom aan man jap sa one thing. Ivolg. Ai. Lobby na wan boom verveersani. Ma lespeki. Dat wan trasani. Ai. Maar als dat dan was aan Sammy gaat wel leren. Zaneng. Uitlopen? Nou. If manga ide, meka de takude. Oké, je mag waka. Je mag waka. Maar je zorgt dat amasa yang je waka drape schrift toch? No sap tak yang je waka. Fa. No was man om sabi. Dus amana nga sa o waka. Schrift no mag sabi, want if ama sabi, ama tegis ma. En die moko daarachter, wo prati. Oh, maar dan man dat moest bribe no tak na man wande nangen. Dus if a vrouw waka toch? A vrouw moest doen zo geheim tak amasa eigen waka en drape schrift te olu. No moest sap tak de waka. Zij de want mam denki taki. Boy. Hey, adipi. Maar dat want taki. Am des one dipi geheim. Dus Zo'n secret. dat me bedoel. Am geheim. Mi no mag saber over. Daarom bijna mi niet want tak about lobby omdat Maar is mi dat spinding lobby san. Orsi. echt dat jarusu. Ja man. Oh. Ja man. Mi no kori. Dat je na de massa je vrouw no mag op mail mati. Oké. Mail friends. Niet toch? If me dan met echt sa mi lobby toch? Sa mi lobby toch? Au abif pas voor aan. Ome san mi de tegen ding. En mi no accepteer ding. Maar if manga ide gewoon isabi. Toen het ook about lobby toch? Ik kan de vie vrij. Je mag gaan dansen. Je mag go uit. Je mag doen saiwani. If you want up mati boyang Isaac. Live your life. Isabi, minanga tap wan dilude. If na sex friends of sang, of kan de collega's of what, dan adati. Maar if me talk about lobby, daarom mine doen voor toch. 3 jaar mine talk about thing. 3 jaar ik bij no talk about lobby. Mine talk about lobby. Lobby fuck up oh. Lobby. 3 jaar ik ben me no talk about lobby. You know wani of you know talk about? Me no tak, dus me tak erover, maar te me tak mine tak erover toch? Dat was tak. Mine me ka deel dat tak ik hou van je, je houdt van mij. Dat we libino lek, ulo boos revi. Omdat zomaar, mi sap tak je hoor me voor de gek. En kan de misrevi hoor je voor de gek. Dat over zou je tak. Daarom mi tak. 3 jaar ik ba. Mi no want tak erover. Omdat die mi bedeni was ik loyal. Olu. Mbe loyal. Abumbo keliki boy voor papa, mama. Loyal. Mi no denk maar loyal like me boy. Faso. Mi loyal sa loyal. Het was niet meer goed. Zij no ben je dus zo. Mi neem ik foto aan een fan. Oh. Tak Tamara vrouwtje ko actie tak. Maar wie is het? Vooral heeft maar een vrouwtje die dat foto no make toch. Foto no make toch. Mijn telefoon nego over me no teken op toch. Heeft nou aan mij te bel toch. Mijn vrouw gaat opnemen toch. En mijn telefoon heeft ook geen lock. Maar if later je koshita kaso mari begin. Dan wie ga je dan nou vertrouwen? Oh. Ik ben loyal, tak ik ben trouwens nice guy. Nice guy. Je gebruikt je stoor. Nice guy. Nice guy. The nice guy don't toch?
Nice guy na domang, Corey. Say dit tak dati. If you nou make foto aan een fan van om je vrouw, ben je dom. You fan. You fan, je negeer. Om je vrouw. Je don't toch. Mi lera sana tanga tranga. Mi bedanga was mato. Sa asma no bede mi fan. Mi na saf sabe shina mi sabe lobby mi man mi fan ano bede. Dan bedenk je tak no mo do mi fans tekort. Telek mi Lucas aan go contact. Hey. Na a fan voor je otegi tak. Hey. Mi Lucas of de episode dat je dat nou na. Oké, nou na een voorbeeld mo dina podcast we doen. Want met tak about dat en na MC sani me kino do men dis dati. Fully. You fan everteri alasani. So. Dis dati. Na you fan otegi tak. Hey. Ja man, asanat idoen boeien. Of wacht, dat was niet zo mooi hoor. Dat je go rokot op dat. Je disi a Dus fan met heb andere geleefd woorden? voor grow in je carrière. Ja, dus met andere Maar woorden... danga je fan, te je komt op TV, hij draait TV puro. Oké. Dan moet je voor trouwens dat toen je op TV was, hoor, heeft ze dat ding weggehaald hoor. Ze heeft het aan de station gezet. Dan je nog dat maar jere. Ko de krino mi brada. Ano danga bere takakantak abete go mi sab de mi mbabe danga bere voor mi pa. Dan mi patenat boy mi pa boy bar na yo mga me. Ama da radio toch. Bij geen kastasje. Ay ken ka station adanga bere ano mayera mas tenga no mayera. En wis mi mabe gawan presi ko umpe. Wa radio leti ano gwentanga des mama ya radio leta yere mi pasten toch. Hey, ay accidents ma fu kire bijna aan pritief sagwin des ma osogo drea radio of kire. Ja no yere san mama. Dat nou een trasani dan een bere. Maar nou een bere no de you anas ma fan. You anas ma fan. Daarom make je leren dat you fan belangrijk. You fan belangrijk. You fan is sorry of araide. You fan is make je verstaan if je grow of in je grow. Juist. You sabi of ara yo gonanga you fan. Ja. Want you fan kan Want you een fan kan- probleem toe. You fan kan throw you fan. If you know some pop go omanging. I can throw as my say hati. Beste Only stop amity. this one. Wait, sa. Maar wanneer nim sabi toe. You fan. Nafde you fan want to. You fan kade. Want er maar zij make mooi kino toe. Fan toe. Ja. You fan kade. Dus you fan ne de you want fan. You fan ne de you wa fan. Atensa ik ba make foto ang ay mit wantra fan drap ay make foto. Wantra idool drap itu ay make foto ang. Ja, en zo lezen is het onschuldig. Het blijft Ja, daarbij. gewoon de foto promo dat je she schreef in want to ma mindri. Ja. Mindri want to ma. Ja. Dus dat Maar is sowieso, des aan dat trouwens usap des aan dat. So lezen na ofara awan go na nga you. So fara awan go ook to na nga wan tra. Ja. En soms soms ja fan sa ik kon gewoon sa e lobby gewoon vast aan sa je doe. Te me shi me fi sweet kan de me sha film fi me geniet. Maar soms fan e wan shi tak ai we gaan uit. Of kan de alas maar shi tak manga je tek selfie ala day. Kan de ook doen. Dan kan we go moro fara. Dus na verschillende fan type yabi. Atafo. Je moet sabi, je moet man, kadom gia in zich, je moet man checken tak dis na om mijn carrière, dis na trasana wani, dis na isabi. Dus dat voor voorkom des aan dat, make me eigenlijk beloyal zo, omdat sinds die man as mi bego in een relatie dat, mi be oké, de alles maar bij chimielijk ai. Hij is een hoer, hij is dat, hij is dit, hij is dat. Daarvoor zo mi tonas matak. Mi lobby. Mi kenki, mi no das maar dat moro. Dan moest ik loyal zijn toch. Ja. Maar dat heeft mi kenki no. Control nice, Mr. Nice Guy. Dat je zo de heksing af je kwatapu. Dat is zo mamo de Mr. Nice Guy gimoro. Nice guys finish last. Ate de bad boy nyang. Oké. Bad boy nyang te amabere spang. En de dames van Nono, kom tak, de dames van Nono. Im gangster. Ate sa je play nice guy.
Yo reiret gua kasaba olo gua ome presi. Gratis Soms taxi. kan de baby's ref yo gwe luku. Gratis taxi do mesan. Terwijl ate sa rijder tot dat Batman. In flexie, dus if je nou flexie toch, as mas ref yo luku tak boy. Omdat de dames, no toch, asan sa uman ingre do na umas mana, dat de umas may do nga. Soms je fosi be korwa me tak schat ik van je hoor. Ik wil mi wan set wan libangai, mi wan do dis angai. That's my bribi, that's my gang. Skin over aan you. Teven na san sai wan ik ba, dat je shoot moto. Ono as mij kotegi ook to tak ja. Mi no boys au kosri banga met idee. Da gwe, ik heb een man nodig, een man die echt voor me kan echt op me kan opletten. Gim alles aan sama van nodo. Dat op het laatst, dat is maar finasan. Wan lazy. In first time oro. Dat je zit akas majana play ako play. Je luko tak. Dat soms je verlief jere. Omdat dat vast maar takanga je zit ak boy. Mi doro pe mim doro. Terwijl as man asan dat de omdat so fudano wan sorry takabun kopu. Dat ay kwanga set up tak ay wan so wan man. Ja. Terwijl na maar dat afanodo. Alibi ele. Na wan gangster afanodo. Ja. Sade taki. Ano dat de wani. Ja. Dat zijn vrouwen. Vrouwen, ik ken snel voor gedachten. Een vrouw kan tak no tak awan so propo. Baka wan to seconda sorry tak no ik lust het niet meer. Ik lust aardappel. Maar je redt tak nou dat jullie mannen dan. Jullie blijven niet op één plaats. Jullie zijn hebberig, greedy umasma. No, maar oma's maar ik ken snel. Maar je sap tak bumbulobi dete. Ade. Wawan bulobi dete. Ade. Maar desma, sai danga bumbo lobby. De charen go ge wansma. Sano aben fanodo. Ah. Sa danga fake lobby. Da asma dat ekolasa orsi lobby. Omdat wansma soren fake lobby. Asane godoro, hè? Asane tango in Dus als we generatie kopori. Ai. Fosano bede so olu. Code even rustig. No. Materialistisch vrouw no befuru. Sorry tak mi tak so ere. Maar de no belai. Maar nou je redt tak de tak van mamans man nee tek depressie. Asan dat heb sa furu no tu. Furu mai me kip chilongwe no. Ala desan dat is sa en uno mag tek de vrouw kwalijk want asan sa madra pedu hij voorkomen in een volgende libi. Want als man zelf nou eens doen zo te toch. Ja. If En I do asan so. dat ik make bepaalde vrouw no je danga de srefi. Boy. Dus ik denk ono ma pe la eigenlijk te. Asan broeia De helemaal. onderste boven echt hoe de libi. Omdat feestje mij kon kan dat maar bij de maag. Amaja ik kon ontmaak asma, libas ma drape, aan je brokati da kan da horen schrift kan de wan jari want aan begwenta sana no spang. Da wan trama ik kon, dan na ma dat te vernietig asma libi helemaal. Da bakada toch, te derde man kon, da asma ne afvierige derde man, dan na derde man afvierige. Ja, dan nou na man het nou. Dan na ma dat ocha offer no. Ja, mo pina onyampina. Ishi. Maar daarom Batanga belangrijk. las das mau tak boy. Mina ilobi man. Nooit in pe Ta uma. doro ta papen dat to olu. Ikan waja. Maar nooit in pe uma libanga de srefi da wansa na am wan srefi na libi. De fondeng. Hey, michi pe uma libanga uma boy. Jarusu na moro sama jarusu ni uma. No michi bato. De din wan officer. Da amawan lob gwa fesse ay gwa fesse want ibrika atrangay na presi a lais catcher Ay de lais. lais catcher da ay da fesse isa peso ay wakago kong mishi angami ay a wanf den feng go dansa nga wan manengre ay
Kona koi na presi toch. Grabe ne biri chareng wa strati go fong. Misref lek wa manse refi denk ik tak boy sai psaja boy. Dus dis aan de gewoon. Ulu dat team ko yere dat yo yere tak ane fit om een man. Ja Hij toch. fit om een vrouw. Hij denkt op Een vrouw tjizani. fit om een vrouw. Kaplay. Ay ek to fong. Mi tak mi besab jaru so yere fam deja. De yari dip saja mi tak numero ko tap mi refi une jaru so moro we de relax. No, La lexa that's yani why. singi toch yani singi tak une spy moro une du so moro. Bun tranquilo relax. E je takalibe If ko you moro lobby, if sweet. you lobby tranga yo spy. Ay masanat no bung. Ano boom. No. Ano boom. Inom spy Stress o refi. stress you. Daarom toch. De gewoon. Maar if you go zoeken of lobby tranga toch. You want scanner WhatsApp vast, maar if you fuck up. No. You Ako- share locatie, you fuck up. Ja, je fuck up. Mental peace belangrijk in alibidi. Se adegi Ja. man, adegi uma. En once aan him sabi, Mentale rust. once aan him sabi, te je go down een man of je go down een vrouw, him ap altijd ay bakay de tak. Anytime, any day, je kan zien one day, je kan betrappen op een verkeerde beweging one day. If je sabas aan dat olu, je no stress. Maar if je libanga denk je tak, nooit as aan jakam sa, daarom meet je verras. Mhm. Dat je wan lauw. Isi maar if je wakanga denk je tak, oké, asanja na menselijk, Mhm. akam sa. Mhm. Na wan situatie sa anytime akan vinden plaats. Dat Dat in ook kiris man. In ook kiris, maar je libi een realistisch libi. Ik volg toch? Ja, we geven nog een beetje barkie procent sunanga olu met G-Boy Nesto. Blijf even. Olu de one shimmy fall. Matendo sabi takabar 50% su. Smart. 27 jaar, maar je tak bigi man torik banana. Te isaba libi ko siya sani. Da inok baleri ere G-Boy Nesto ere. Met tegi ala area sayogo. Mi esya libi lek na area. 0 na 10, 10 na 20, 20 na 30. Zolang hij sa 30, ik was 40, dan je gewoon een level baka van libi. Drape na. Uno matako bode. Uno sapsan de sa dat. Mi. You know man, mi kan takpeng. Dus dat je gewoon een tra area. Pero shino, kom bige bare hiervoor. Je gooi na a area. Pero shitaki mooi, true mooi, ik moet of insay. Hai. Sai be shifu mooi di be moro jongu. Dat no shif mooi moro. Dat no impress you moro. Na maniri mus mooi dan was my mooi giu. En dan voor je verstand taki. No, we focus stap uiterlijk. Dat uiterlijk. Dus me bere je voor tak je wina area dat dadelijk. Vanaf 30. Ik kan geen kip zien verschil zien, maar in a fase dat je verstaan libi. Moro boembaka. Daarom mi kon verstaan zij de mek om mijn patroon san beshi de man. Teesi patroon aan mij daar staat om mijn dansen na. Maar dan de moro mooi ching. Ade no sa yo mita man sere fanga mevrouw. Nee dan dat is echt een vrouw. Is een vrouw. Eenvoudig, sabi toch? Maar na maniri fu adama dati. Zorgu tak ade mevrouw. Ana moro mooi wang. No. Maar na een mooi maniri en mooi. Na de level dat we go. G-Boy Nesto, you kies keer ki kweki. En ja boom voor talent. If you look one thing o konsang yo gi you libri fully na masragado toch? Fa you denk je tak attein dat you omang use you talent. Gi Father the Most High. Nou, daarom make me go voor in me die onderneming zaak samen doen. Dus, maar moro bigi visie. Isabi. Dus, mine bribi tak kande bakawantu yari kande mo de camera mangete. Kande mo apwan team. Isabi to. Dus, if mi doro tapa level tak ma mi team te kande wan film mos meki kande misref no acteri na film wa pon her team yap sma saka play a role dat ya basma dat saka do dati ya basma saka do atra gedeelte isabi da mi o kisa no fu de kande wan directeur of samudu isabi da yo de moro inarus en bepaalde of de san no de lekstri ook to tap you maar lek van me do letterlijk alasan no Streep. na mi ap juist echt te maken na
Asma sai konanga amoro short. Je hebt te maken aan asma. Sai konanga assisi gewoon. Na mijn blessing hij gewoon. Je hebt te maken aan dus. Al moeilijk. Maar naarmate je grow. Je kositak no. Ya bif stel bro koma potitak ko power asak. Ja. Ate dat kande je verdient voor alle verschillende platformen aan de zender dat je ziet asane ko bigi. No de lek a DJ a MC no sa pokumang sana masrefi etek a money fudu a performance voor Clara job gi a klanti. En ede rechtstreeks in contact na klanti en dat de stream oro bigi. You know na cameraman je do ala sort sani you ede na desma. Zelf artist me menes no heel record label ma bifuta kenso. Okay. Dus ala de sandat Suma yabi. map dupa Saga sai dupa. map loner. Oké, ano echt bekende artiest zo map Sharu. Ai de malai. We meka moeite. Matak de man jongen zo. De man in op barete. Dat de man chic batak de man po manager van Ouro na wan bigi sani. Dat want tak de man denki bigi ba. Some bigi artist ya bino na wan manager. So leisi na san mit de man tak de man trust man nga de man money of karkong. Maar belangrijk voor op manager. Dat na wan professional mindset. Ala de sandat. Dus voor tak te op een management team. Je vieres reporo tranga. Ai. En mile kwamang sa e management ook toe. Schreef op een management team van hoe was maar sa de boven me ete. Is je? Omdat bepaalde squala bepaalde sansai konja. Ja bif pot wamang even moro bigi aita po fukatagi. Omdat mi jong toch? Maar de Euroko sa me facito, de Euroko sa me tekif do to olu. Ino soms yo ko knapo yo lukotak. So mana chimboy sa irigeer ja jong. Dus if je de man en bijna alla de man sa de ondromi sa eigenlijk minanga de ma Euroko to. Alla de oru moromi. Mina moro jong man. A her team mi sa manga de make film alla de man dat. Maar voor jou een geboren leider en ik ga jari hè. Een episode schreef me bij kwangeng ama be weer een paar pakkie. Ama neka shares avino luna ama konja sama. Da ama dat schreef tu oru mi. Dana de madat ba me rule e me kino anga de sanda dus sowieso. De mai gima respecti ma. If you must look at boom. Nou, apchi mai potala de Euroko ja. En mino kori misi kenki misi bevordering in misrevi. Ano mino waktis makote igimi. Ma misi tak fala de ting mi mek moeite. En me bribin moro san. Ano sonomo wode me bribin moro san. Me bribin moro bigi lane omdat fossi uno bab sponsor na usref mek moeite aan usrefi. Dus daarom kan de nooit iere kan de Ogwati BL of kan de do so sana de sandat. Omdat isref saba financieel. En in verdien echt voor films aan in Sranaja. Is je? Dus in alle de sandat e franchement de kan de bijvoorbeeld ik loko san voor ooit no liever kritiek moro. No pot negatieve comment moro. Power asak. Financieel de van hoe doe. Ine me kwa her kino gewoon zonder na ligi anu. Una een filmindustrie ja. Oké. Supporta. En na omen idee na omen verhalen de wap materiaal wap rokosan. Maar stel je voor if kan de in me kwa film in een appartement. Aroem ta jatchin fu me kwa film. If kan de want do green screen opname wap een studio ruimte van hoe do. O mensen niet. Is je? Dus in plaats van kan de want to mananga money in de sakali voor kritiek, go ondersteun. So mensen tori. A beste kritiek na ondersteuning. Na chin kom na so chimang Edwa Sanja ano bigi man.
Wano manga o men cash anga isap teibo tak ai ama jalibis doen. Na doe het was aan omdat als we het we horus ref bezig gaan en de fan lobeng. En je normaal stel de fan teleur. Is dat mes maar activiteit ote yo me kwa full film. Langa uno me si me kwa film. Het is lang hoor. Na gewoon so short. Sinds dat is ik kom met manga de short video daarbij. Dan me stop me film langa ding. Langa me no me kwa full movie. Ano tak me no wani. Ano tak kwa idee no de. Ano tak man no de acteur. Kan in begin met kwam begroting voor een kino sa iwan meki. Alla money sa je op van nodu, alla sani uitgebreid. Me denk je tak danga dat hij begin. Dat je pota man, dat lijkt van je ook te na bribi man, dat je begin en tapu mi barada. Je zegt voor denk je tak pe alla de power die ik moet jongen. Je hebt man sa op money ook konanga power, maar je hebt man ook toe sa na money maar de ma op idee. Ja. Dus aan een financieel wang. Aan een financieel wang. Ja, Maar soms je denkt dat naar kan financieel wang. Maar kan de wama op een appartement vinden of kan de wang carcenter of zanga mij te eten. Hebben jullie voor nodig, Lukoja? Ja, want er man kon nanga snack, drinken, gide acteur. Je vindt alle deze aan dat. Kan de wama op moro apparaten moro zou je ook aan mij pas de aan. Ik volg toch. Dus aan een financieel maar. Lek fa ita ken wa bif begin make a begroting begin tapu en wa ba bribi o kan do bon san mino kori Welkom. o kan do bon san Bribi dati unelasi. Ja man. G-Boy Nesto idet op social media dat mi sabi. Alaman ka look at G-Boy Nesto. Ja ma Facebook page, ma to Facebook page, ma to YouTube channel. Dus maar mijn persoonlijke Facebook page, per mij pot mijn short, plus maar ook toe, van mij doe dit aan furu. Dan maar op een page per videoclip, aan een film, aan dit en dat echt doe tapping. En maar op een YouTube kanaal, tak na drapen me post de full movies me, de videoclip voor de artiesten aan me manage. En soms we doen vlog aan dit en dat ook toe. En een kanaal dat bestaat langer. Nu op 44.000 subscribers today. Immonetize Nesto. Ai. Mooi zo. GFM Media Pro. Ade. Dus je kan abonneren. Tapa. Dit is een gratis promotie. Nee, me kan gebruiken op die platform. GFM Media Pro. Je abonneert. En daarop kan je alle de film. Alle de videoclip. Voor alle de artiesten, de opkomende artiesten, omdat soms je ontdekt ook dat mananga talent de, maar de maatregelen man keer sponsor kan de man na money pay studio, de man na money pay make clip, dat je power de man. Ja, maar je hebt alle de equipment aan money ook gide man, maar je film gide man, je record gide man, je manage de man een soort fasie. Te de man ko knapa de foto if de man gia big up de man gia big up if de man wani is ap taki investeer drape dus na dati me love it thanks G-Boy Nesto voor attentie teki ik kon chillen en ook mooi make people kon sap you moro boom heel veel succes met je business tambribi you srefi en sap tak pek solibisma o judge masragado no e judge mana e aba laatste woord toe pena en sabi fa you libi o waka fu akons dong fa en wani. Nanga you wani di def wan free wani di kisi. Wande yo kontu pe yo tak van no mi de 100% gi Father the Most High. Maar dat na libi di sina leri G-Boy Nesto in de Barkie Procent podcast. Hij heeft de ruimte gehad voor ama make reclame. En dat willen we ook voor veel andere mensen doen. We kunnen een speciaal concept voor alle mensen waar make reclame kan komen. We doen op een leuke manier. En de in Barkie Procent want trasan desa de ready ba. Dus als jij hier jouw product wil promoten of via Showcon Media jouw bedrijf wil promoten, laat het even merken, laat het even lezen. WhatsApp 82 57 3 keer 2 en dan komen we een simpel bedragje aan. We horen zo laag mogelijk dat we de minimale kosten kunnen dekken. Want om rij je uit kon naar je bedrijf, om kon film, dat soort dingen gaan we ook voor jou doen. If je budgets maar toe iemand weer want to crossie, we hebben hier ook
kleding met tweedehands en nieuwe kwaliteit. Alle den dis dat die hebben we voor jou. Kom ook kijken. De parfum dat die show kan is serie Olu Essence parfums. Aparte geuren. Die kun je ook hier komen halen. Dus er is meer dan alleen Showcon Media en die podcast en zo. Maar blijf ons volgen. Dank voor je support. Subscribe. We zijn gauw weer bij jou. Tot gauw. Ja toch? Tot gauw. Laat het nog een keer horen. Tot gauw. Want we blijven komen. Elke woensdag en elke zaterdag de Barkie Presents podcast. Dag. Again. Aye. Skepta Delafies. Boy, I boy. Over the young. Every They Saturday. want see me fall. CMA Matendo Radio. sabi kakabar ki prosensi. Olu they want see me fall. Matendo sabi kakabar ki prosensi. They want see me fall. Over the young. Matendo sabi kakabar ki prosensi. Olu they want see me fall. Matendo sabi kakabar ki prosenja.